Paja tu lai mintak okok, mintak okok, mintak okok, mintak okok, bali ndak doh. Deh, baa caro lai ko. Okok abih lo ah. Pitih ndak lo ado doh. Kama ka dek sayo. Weh, ado Bang Pet mah. Mintak okok satang dulu. Patang lah bakirim mah. Bang. Tu mintak ajo lai. Mintak rokok satang lah. Iyo, iyo. Ah, iyo, bisuak kirim ciek lai, bisuak ciek lai. Oh, neh. Sisa beko kito cicil beko ko 1.000, 2.000 sabulan. Ah, gitu. Ah, ini. Bang, makasih, Bang. Ah, oke, oke, oke. Yap, yap. Ah, deh, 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 deh. Ah, tunggu sajo lah, beko nak bisuak. Nah. Yo, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wak den ko tadi tigo batang, si Topik sabatang. Sabatang lai kama lai, eh? Ka mungkin kuntilanak maambiak mungkin doh. Tuyul gin ndak jan rokok doh. Alah, ma lai sabatang lai ko. Si Topik ambiak duo batang lah, mungkin banyak lai, bisuak tu 2.000 bisuak, eh. Ah, ambiak. Lah. Ah, tu ado nan lupo, eh. Lah. Oi, banyak ampuak lai. Ndak ado nan mancabuik ko, pamalas nian urang sado, alah. Ado nan ka rajin surang nyo ko. Urang tu bana nyo. Dan nyo barasiah ampuak ko dah. Halaman ko dah. Hop, Bail. Hop. Manga Bail ko? Manga nampak nak kau cubo ampuak mah. Barasiah halaman ko ndak urang pamaleh sado ya. Abang je nan nyium barasiah surang je. Jan bambiang jo Bail lah. Iyolah. Kebersihan ko sabagian dari iman ko. Ko ndak nan nio je urang barasiah tu. Ampuak a nan Bail cabuik ko. Nampak dah ampuak a nan ko. Urang kini ko mancabuik pitih, mancari pitih ko ampuak nan bacabuik. Iyolah. Ampuak ko dijua gin laku dah. Anjing, laku mah. Ah, laku mah jan jawi. Kambiang je nak jan kau dah bali ke jawi. Eh, antah-antah je kalau jo Bail ko. Kau dipangan ampuak banyak ko? Tabiah aje lah. Acak mokok lah. Anjing. Atau kostang lu. Tu lah ambiak nampak nang dah, ampuak dah. Mungkin tu ang banyak lo ambiak ko. Alun ado ambiak lai. Nyo ambiak surang tu ang. Oi, ang sapatang minta ko. Ang mafia ko. Minta satang, minta limo batang, ambiak limo batang ko. Oi, alun ado ambiak lai. Oi, baambiak lai. Iyolah. Adil lah. Ragu dah, ang ambiak surang banyak lah. Ah, jan jadi cabuik umpuik lah, awak gagah lo, nak jadi cabuik umpuik doh. Tu manganyo? Cari cewek ke mungkin tu ah. Ah, ni cewek ya. Lah, ambiak lu. Deh, pi lai. Ah. Elah, bakurang kok den satang ah. Sudah den. Dek lamak kopi ya. Oi, ado lo mangsa ciek lai ah. Ah, minta lo kue lu. Janji adiak datang ka Bangkinang. Ais. Oi, oi. Anu ngomong-ngomong, namo e ko. Duit wah, hati-hati lah. Apo tu? Pulo. Mamanuang ko mamanuang. 2 kilo. Eh, kopi ah. Mamanuang ko talaga deh. Ayam den matang mamanuang mati. Kan ayam enak. Tu samo jo ayam. Mano pulo mamanuang ko den laga lai ko. Kopi, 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 kopi. Ah, tamuah tu. Kos tang tu nak. Ni liau kau lah. Deh, biarlah. Alhamdulillah. Iyo, eh. Iyo, aku baru sabatang dah ambiak, Bu, beto. Ko baru kurang ko? Ko sabatang baru, ah. Oh, iyo, walau ampek misal dia. Ah. Iyo, iyo, iyo. Tapi, ah, kenda gini ko, manuang ko, manuang siko. Tu, Bang. Biko lah disalai, awak untuk biko, ya, makan nasi biko. Awak paniang kini, eh, dah nak. Cewek ah majalala ka TA. Samantaro pitih tingga 4.000 nyo leh. Di sampai tu. Tu ah salah. Balian minyak Honda saliter, balian iyo kuah duo. Kalah tu. Tu baliak eh baa dah. Kan minyak Honda ado yo mah. Honda awak Mio tahu dah. Bensinnyo boros. Abih iko sudah dorong eh. Pai baduo mah. Itu ndak buliah tu dah. Ndak buliah cewek ko disuruah mandorong Honda doh. Yo, pokoknyo itu lah, pokoknyo jan manuang-manuang jo, jan dipikia jo cewek tu. Tapi madam ah. Ado cewek lai tu dah. Gagah baca. Tapi lah bacewek, mintak lo cewek cek lai. Inyo, patang ko nak, wak turuik ka rumah nak, kecek, "Diak, abang nio maajak diak lala," cek kan. Sabuik ka wak, "Honda abang Xenia lamonyo, gengsi lah diaknyo," cek. Tu ajo nyo cari nan lain lai. Oh, takah tu. Ah, tadi lu, dia banyak pitih, eh. Ayah juragan, juragan anu, wah. Itu mah. Apa dia aja lu? Ah, dia lah dicacek, kai. Abihan pitih lu, baru tingga neh. Ko gitu. Ayo, takah tu. Udah majan lah. Lah. Di mana lah? Nah. Astagfirullah. Ah. Yo, ko makasih ko dia. Sabatang je lah. Ah, ko sabatang je lah. Duo batang ke bambiak. Oh, untuk besok pagi. Ah, lah. Banyak ah. Ah, yo. Tapi lo deh, jangan manuang je lai. Beko mati beko. Deh, banyak sampah lai ah. Kama ka dibaok ko ah? Mancang guan ya. Siko atau siko? Siko lah dakeknyo. Kalau buek kayu baka ko, urang nak malam tahun baru doh. Labih tahun baru, labih. Kini lah tahun 2025, ndak 24 doh. Apa? Puak ko. Nampak sampah ko, ndak ado urang mangamehan doh. Manga rajin-rajin apo? Yo, ladang takadang ko, baa nak rajin wak mangamehan, eh. Manga rajin nak babini alun lah, sia ado kurehan, bukan rajin-rajin tu doh. Ndak tu doh, kebersihan tu dari iman, Bang. Oh iyo, eh. Iyo kan? Itu kecek Nabi kan? Iyo, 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 itulah. Banyak sampah. Ah, itu. Minta abang kos tangkuak. Ya, ado nak tu. Ah. Alai, le, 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 ado ko, Bang, ah. Wah. Apo kalau anak muda gagah, ah, gilo lah. Oi, apo, Pak? Tu? Buruang tu, buruang, buruang. Oh, iyo, Bang. Ah, buruang, ah. Buruang tu, Bang. Iyo, gadang lah. Iyo, ah, buruang tu kan. Iyo. Oh. Jangan deh. Lah, Bang. Ah, masih banyak, Pak. Ah, wah. Sabatang, Bang, ambiak apo? Sabatang yo, Bang. Ah, eh, caliak je lah. Pasisia. Baru bali baru lah. Pasisia tu mah. Iko sabatang. Oh, iyo, wak lupo, wak, duo batang iko tadi. Iyo, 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 iyo. Ah, jan ndak perlu rajin-rajin lah. Ndak salayoknyo. Babini alun lah, lah rajin-rajin lah. Baa lai. Awak bujang ko sore-sore ko malala ka pasia. Pitih tu ndak ado kini doh. Tu barasiahan jo ladang wak dulu. Oh iyo, eh. Alah. Tu kambia ke tu, panjek kambia ko jua. Ndak pandai panjek doh. Badan lo sakadang ko manjek kambia lo. Adilah, barapo lah? Ah. Banyak apo ah? Ah, jadilah, Bang. Lah, Bang, pai lah. Adi wan selalu deh. Deh, deh, deh. Deh. Lah, Pak. Yo, Bang. Simpang lah ampek suko mananti. Sadang tujuah diak mako pinangan. Aja tu lai mintak okok, mintak okok, mintak okok, mintak okok. Bali ndak doh. Eh, ya, ya, ya. Paniang, paniang. Ciek, duo, tigo, ampek, limo, anam, tujuah, lapan. Weh, banyak ko, dah ampia sabungkuih lai. Yo seru lo mintak-mintak okok, weh. Tapi baa caro e ko, kotak e ndak ado doh. Dimasuakan saku patah-patah e ko. Weh, ado Bang Nen mah. Awak lain okok jo kotak-kotak e. Mati lah urang banyak ko den kicuah. Nan jaleh den kayo, okok den banyak. Den bak bali okok den e doh. Oh, wai. Alun jo sudah ditanam lai, ah. Ah, jago ko, lamo bana karajo. Tekor banda den ko. Nah, awak ko. Ah, sia lah nan masuak jawi ko. Wai lah, sudah awak deh. Ah, dipecat bisuak amuah lai ko. Amuah lai ko dah. Usah lai ko dah. Oh, Bang Nen. Eh, gagah nah Bang Nen kini kah? Eh, kalau jadi juragan pisang ko gagah, eh. Laweh kalau ladang Bang Nen, ah. Ado laweh pulo. Eh, sado ko pisang ko ditanam urang ko. Oh, iyo, iyo, iyo. Kalau jadi juragan, ko, yo seru nak. Ah, jadi manga tujuan ang kamari? Ndak doh. Apo kan? Okok nak doh. Okok mintak okok ni. Oh, mani bana urang tu, okok lah nan ka mintak. Juragan tapi, juragan masa okok sabatang ni pitih. Oh, iyo lah. Baru lai. Oh, juragan tujuah batang. Oh, Bang Nen? Jawi, Bang Nen? Tu caliak tu jawi tu, Bang Nen, ah. Dia pun tahu jawinyo. Kau kata bah. Okok ada mintak. Pajar.